dicintai dan diberikan taufik oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang kita bicarakan pada pertemuan kali ini adalah an Ubay ibn Ka'ab, seorang sahabat Nabi, Ubay ibnu Ka'ab radhiyallahu taala anhu. Qala, beliau berkata, si Ubay ibnu Ka'ab ini, jadi Sayyidina Ubay ibnu Ka'ab ini berkata, marrabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ma'i rajulun, melintas di hadapanku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sedangkan besertaku ada seorang laki-laki. Nah, ini rajulun ini nakirah, kada sidin kisahkan siapa orangnya laki-laki ini. Nah, jadi Nabi ini kada semata-mata dalam masjid saja, kada. Nabi ini kada semata-mata dalam rumah aja belukup, kada. Buktinya inilah Nabi berjalan. Nah, jadi jangan pian berpikir orang-orang hebat itu hanya orang-orang yang berada di dalam rumah atau dalam masjid semata-mata. Lantas nang orang kunyur-kunyur itu, nang jalan-jalan itu kada hebat, belum tentu. Belum tentu. Apalagi Nabi ini menampakkan basyariahnya. Kenapa? Sebab supaya jangan sampai Nabi ini oleh umat kayaknya dijadikan Tuhan. Nah, supaya umat Islam, umat Nabi ini kada kaya umat-umat terdahulu yang menjadikan Nabi Isa sebagai anak Tuhan. Kenapa? Sebab karena Nabi Isa ini tertutup. Masa Tuhan ke pasar? Nah, makanya Nabi ke pasar. Nabi, masa Tuhan kujuk-kujuk di pasar? Ada mungkin. Masa Tuhan makan? Oh, Nabi senang makan ini laun kekawanan. Bahkan kecintaan Nabi itu pahanya kalau kambing. Nah, udah kayak pian juga nih. Kan kita ini kadang-kadang makan ini kan anak buah berempat macam-macam seliranya macam-macam. Ada naka 7 bulu ayam, ada naka 7 dada ayam, ada naka 7 paha ayam, ada naka 7 cakar ayam. Jadi nukar ini tak paksa seikungan karena masing-masing seliranya. Nah, Nabi masa Nabi nang senang paha kambing Tuhan, kan kada mungkin. Nah, ini kehebatan Rasul sallallahu alaihi wasallam yang walaupun Rasulullah ini basyarun la kal basyar, jangan sampai mendudukan Nabi ini seperti kita manusia. Beliau manusia tapi bukan sembarang manusia, yang sama dengan siapapun yang bernama manusia, hatta para rasul sebelumnya. Nah, ini Rasulullah. Nah, jadi lalu ujar Sayyidina Ubay bin Ka'ab, Rasulullah nih, aku waktu itu lawan seorang laki-laki. Nah, faqala, lalu Nabi ini berucap, bersabda, ya Ubay, man hadar rajul ma'aka, inilah lakian yang dihigai ikam ini siapa? Nah, Nabi, nah kan Nabi masa Tuhan betakun kayak ini. Padahal Nabi ini kan nang di belakang nih sama penglihatan Nabi lawan nang di hadapan Rasulullah. Berbeda lawan Fir'aun. Fir'aun ini dikatuk oleh iblis pintu istananya. Siapa di luar? Ujar Fir'aun. Ujar iblis, masa Tuhan gak ada tahu lawan nang di luar? Sekali jar Fir'aun, ikam pengablis lah. Jar iblis, Tuhan ikam nih, lawan aku aja kada tahu. Iilah jar Fir'aun, aku baik kada mengaku Tuhan nggak kayak ini. Sadang udah luput kali. Jar iblis, jangan harga diri pun nih. Nah, ini urusan harga diri ini pian, ya Allah, kada kegampangan urusan harga diri. Amun kita bicarakan 500 rupiah atau siapa ada, cuma gara-gara harga diri dibunuhnya. Makanya musuh terbesar kita ini diri kita, bukan orang lain.
bah iya menata simpang mulang nah ini gara-gara mik tadi sokone. Jadi musuh terbesar kita ini diri, bukan orang lain. Orang lain yang hendak membunuh kita macam-macam prosesnya dulu. Ya Allah, nukar lading belati dulunya, maka dibakar aja orang berjual ini. Membawanya macam-macam nih, diambil orang di bandara. Macam-macam prosesnya, kada lading belati, lading nang biasa, salah maasah, salah manangguhakan dulu kalau penangguhan, ini lading ini membunuh kadakah. Prosesnya panjang. Begitu mengunting pulang, orang ini liwat ke jalan mana, melintasnya di mana, orang-orang ini ke Masjid Nurul Falah kayaknya. Pabila ini saurangan, mengontrol. Ada tahu je orang rancak kawan-kawannya bulek, tunggu usakalnya subuh. Nah, sama laban pulang ada baca macam prosesnya. Itu pun belum tentu mati. Tapi amun diri kita seorang hendak memati kita tanpa proses. Imba bulik maghrib ini nah jangan bisa ke rumah begantung selesai. Hah? Jadi musuh terbesar kita ini salah kalau orang lain kita padahkan diri kita. Hendak menderita diri kita maulah penderitaan itu. Ulah seorang itu. Karena mahadang subuh paling sangsara pian babulik nih berpikir pian ekonomi sakit gawian sulit kenapa ada doanya nang itu sedih pian. Nah kita kembali ke sini mau bener pian nih nah ada tamara-mara ini harus kita tutungakan ini. Nah lalakian ini siapa? Kultu garimun li pa'ana ulazimuhu, ujar Sayyiduna Ubay bin Ka'ab. Ini laki-laki Rasulullah garimun li, orang nang berhutang lawan ulun. Jadi urusan hutang piutang ini mulai bahari. Hutang piutang. Dan boleh aja berhutang ini kada salah. Kada apa-apa. Amun kada ada berhutangan kada kau begawian juga kita nih. Ya kalau ya apa menubak bahu tangan hilang ini garimun li orang nang tahu tang Rasulullah ini lawan ulun pa'ana ulazimuhu dan ulun ini menuntut ulazimuhu supaya inya bayar hutang lawan ulun. Nah malazimi itu artinya ulun tunggu ini orangnya nah supaya ulun takuni ini waktunya sampai udah bayar hutang apa kada gitu. Hutang lah ya Allah. Dan kita nih nah jangan sampai mati meninggal hutang. Dan mudahan berhutang boleh aja. Dan kita nih amun berhutang niat dasar hendak membayar kada mati amun kada terbayar. Itu hadis Nabi. Pian nih berhutang niat dasar hendak membayar kada mati amun kada terbayar itu hutang. Makanya di dalam kitab Ihya Ulumuddin itu banyak salafun saleh bilanya hendak musafir berhutang. Supaya apa? Supaya kada mati. Kan jadi bilanya ada di sini hendak berhutang berarti hendak tulak ke Surabaya sakone. Ini bujuran nih di dalam kitab Ihya Ulumuddin Adabul Kasbi itu dijelaskan di situ. Jadi orang-orang saleh ini kadang kiatnya supaya kadang mau mati berhutang. Ya nah kayak bukan pian ini. Tapi bilanya berhutang niat kadang membayar jar Nabi juga ini niatnya kadang hendak membayar berhutang maka laki Allah wa huwa sariqun, dia kelak berjumpa Tuhan statusnya sebagai pencuri. Ada harapan ke surga maling ini nek. Kan hati-hati juga pian. Kamakal. Jadi amun hendak statusnya sebagai maling biar orang ini pangulung lagi di dunia statusnya, biar orang ini tuan guru statusnya, biar orang ini apakah statusnya yang hebat-hebat, tetapi ketika ini berhutang jar Nabi lalu niatnya kada hendak membayar lawan hutang itu maka kelak dia berjumpa Allah maka statusnya sebagai maling. Hati-hati nih Allah karim.
Udahan kita nih jangan mati dulu sebelum kita bayar hutang. Maka pilih nyaring-nyaring aminnya ini banyak berhutang sama di sini nih. Ada apa-apa ini? Ada apa-apa? Hutang ini jangan dipikirkan, hutang ini dibayari nenginya. Jangan dipikirkan. Subhanallah, subhanallah. Nabi bersabda, man farakal jasadar ruha. Siapa jar Nabi? Ini dari Nabi nih. Mati minta wafat orang ini. Man farakal jasadar ruha. Siapa aja laki-laki bini-bini jar Nabi lalu ini meninggal. Farakaru jasadar ruha, orang ini meninggal. Nah, bariun min salasin. Orang itu steril dari 3 hal. Jadi misalnya nih, Acil meninggal atau Amang meninggal, nah kedua-duanya sangkut nih. Artinya lelakian bisa, bibinian bisa, tapi jar Nabi bariun min salasin, orang ini steril dari 3 hal. Apa pertama? Al-kibru, orang ini steril dari kesombongan. Nah, jadi ini meninggal dunia kosong dari kesombongan. Makanya kita nih meninggal ini bagus saja garing nih dahulu. Garing nang jagau nang ini, nang bakas tato ini gambar ular. Wah ini berubah jadi cacing karena berkurus. Nang asalnya tatunya hibak lawan tato kala jengking, seram. Bea garing ngebentuknya ya benar lipas. Misalnya garing, nah kada kalau sumbung lagi ini bisa hilang. Ayo sejagau, menggaring 3 bulan nih, bakal tampar kita. Ampun ini aku, kesarahkan dikacak, ada gulung kok, ada apa-apa kok. Hilang kesombongan. Amun takajud matinya, wallahu alam. Maka ini banyak mati takajud. Jarang ini udah nang mati itu dari tang ada majar hanyar bener maghrib semalam bertemu aku jar meninggal lah jar rabah di kamar mandi. Nah, hati-hati pian bila rabahnya di kamar mandi bisa membuat umur. Berbeda lun rabahnya di halaman. Makanya pian bilanya masuk kamar mandi jangan kada bacaan Allahumma inni a'udzubika minal itu bacaannya. Jadi ini anak nang hafal seorang kada banyak nang rabah di kamar mandi membawa umur. Mudahan kita afiat berataan. Nah jadi bila orang ini nasa steril dari kesombongan, satu. Nang kedua minal gulul, steril dari sifat pengkhianat. Gulul itu gil itu ya pengkhianat. Lawan kawan kadada pengkhianat. Nang kadada lalu tabiat nang membubunguli orang kadada. Amu dibubunguli orang biar harancak, tapi membubunguli orang kada. Dua ini steril. Nah nang ketiga wadain. Nang ketiga napa? Hutang. Steril dari 3 hal ini lah. Apa jar Nabi aukamakal dakhalal jannah, Nabi jaminkan orang itu pasti masuk surga. Aukamakal rawahu Ibnu Majah. Makanya kita ini berataan ya Allah, ya Allah. Maka ketujuh benar berhutang. Ketujuh tadi Pak. Berhutang. Kada di pasar, kada di supi. Di supi berhutang, di pasar berhutang. Ini ada Bang, diiming-iminginya karena apa? Karena orang ada yang ketujuh berhutang. Jadi sampai ke supi-supi dicari akan di jalan, kawah aja nukar asal berhutang. Dan dapat rahmatnya Allah kita berataan. Allah. Maka ujar Nabi dari Abi Hurairah radhiyallahu taala anhu, Rasul bersabda, nafsul mukmin
jiwa orang yang beriman ini nah jar Nabi mu'allaqatun bidainihi hatta yuqda anhu. Hatta yuqda anhu. Jiwa orang beriman ini mu'allaqatun, tasandra, tergantung dengan hutangnya sampai hutangnya itu dilunaskan. Jadi statusnya ini kan ada kepastian kan neraka kah ke surga kah? Ke surga apa kan neraka? Ada kepastian. Ma'awang-awang mu'allaqatun dengan hutangnya. Makanya kita di Kalimantan Selatan ini khususnya di Banjarbaru bila hendak sambayang kifayah nomor 1 yang dibicarakan dulu kalau ada hutang piutang. Jangan kada ingatan itu. Siapakah yang bisa berpandir? Terima kasih kepada undangan sholat fardu kifayah atas almarhum abah kami. Terima kasih kepada Tuan Guru yang insya Allah akan mengimami salat fardu kifayah. Sebelum salat fardu kifayah dilaksanakan, maka kalau ada almarhum Abah Ulun, ada hutang piutang, sesegera mungkin berhubungan dengan kami ahli waris. Kenapa? Karena apabila hutang ini kada diputuskan lagi, statusnya ini kada ada kepastian si mayat ini. Amun sudah kita umumkan, kita sambat pulang nang sampai yang perlu kifayah jamaah ini adalah wakil dari nang lain, tolong padahakan. Nah amun sudah diumumkan ranai jeberataan tiwas. Sokalinya pemutur pikap kedatangan, si anu tahu tang di Mataraman, di binian warung Jablay datang juga. Iya beneran. Nasib ngarannya ini kawitan atau juga bener berhutang ini anak biasa kada boleh waris dibagi dulu. Amun kada hutang kada biris, sisa hutang hanya waris itu kalau hukum pikir. Mudah hutang-hutang kita tak bayar beritaan. Mau disupanan amin ya. Ya Allah, ya Allah. Hutang ini jar Nabi kada diampuni. Hutang ini kada diampuni. Nabi bersabda, kada diampuni tadi Pak. Hatta mati syahid. Coba. Ujar Nabi dari Aukamakal dari Ibnu Ammar, ngaran sidin Abdullah Ibnu Ammar ini. Ujar Nabi, yughfaru lisyahid. Orang yang mati syahid itu diampuni Tuhan dosa-dosanya. Kullu dzambin, samuyaan dosanya diampuni Tuhan orang yang mati syahid. Illa daina, kecuali hutang. Rawahu Muslim au kama qal, hadis ini riwayat Imam Muslim. Mati syahid sudah orangnya, hutang pada urusan. Cucuk Nabi itu dihabis sambahyang dari riwayat ada pernah meninggal. Allahumma inni a'udzubika minal ma'tham wal maghrab. Itu ada doa Nabi. Ya Allah, aku berlindung kepada Engkau minal ma'tham, dari banyak dosa, wal maghrab, talilit hutang. Biar kalimatnya jagin talilit. Bayangkan pian tuh pohon gulu talilit, tali sapi. Adanya nyamanan. Ya Allah, ya Allah. Siinul khasyiat rahimakumullah. Jadi tadilah steril kita nih masuk surga jar Nabi bila 3 hal nih nah kadada pas mati, 1 sombong, 2 tabiat membubungli orang kadada kita nih. Nang ketiga kadada hutang surga jar Nabi. Amun Nabi ini namanya janjiakan demikian, masa seakan neraka. Kita kawal hidup kita nih dari 3 hal nih, dan kita selamat. Nah, siinul khasyiat rahimakumullah. Kita terus akan pulang ini nih, hadis Nabi ini enak ada menyambung. Qala fa ahsin ilaihi ya Ubay, baik-baik baiklah lawan inya. Jangan kasar ikam bata tagih. Jangan, baik-baik.
Itu zaman bahari banglah, zaman wayah ini malah nang ampun nang tahutang nang kasar lawan kita nang hutange ini iraknya terbalik. Zaman bahari nang bahutang ini nang kada kawa buring, kayak apa caranya supaya hutang kita bayar tuh bahari. Zaman kita wayah ini nang mau hutangi nang kada kawa buring, nang tahutang karuh buring kayak kan ada problem itu. Nang memboi bakalahi nang tahutang. Bayangkan zaman wayah ini. Makanya pian amun wayah ini lah ada nang hendak bahutang dang sana kah, ampun maaf lah, dang sana kah, sapuku kah, keluarga kah, kawan kah, amun melihat keadaannya ini kada tapi kita percaya lebih baik kita bakalahi di awal kada kau menghutangi. Aku memberi ikam menjana anak bahutang 100.000 nya, aku memberi ikam menjana 10.000, terserah aja nak sarik kada. Soalnya kalau urusan hutang ini sudah didesain Allah, utak dan hati kita hatta 10 rupiah bahari sampai hari ini kita ingat lawan hutang orang itu. Ini anunya. Itu jere pina ini pina ka masikit luar. Lagi sakulahan ada tahu tuh 500 rupiah tuh hutang lawan aku tuh. Ingat pada 30 tahun yang lalu. Maka laki pian ini buaya ketujuh benar biasanya bahutang bang dulu padahal di hati tahu benar kada aku membayari kena baca carian ada di sini nih orangnya kan buah kayak apa ini bapak ada bau hutang aja lo nang bini catat kena buah jadi amun berbagi waris tanpa ya kan lo anak nih nah hutang abah kam lo aku nah jangan pindah saparo ikan bayari hutang ini dulu hutang lah utang maaf purunnya dia kada ada urusan purun ukira ujian nang laki topi aja nang purun nih kali ikam menyelu purun juga mudahan salamatan kita berataan ya Allah baik-baik ujar Nabi lah fakultu apa ujar summa mada kemudian habis itu Rasulullah berlalu pesan Nabi baik-baik ujar Nabi baik-baik menagih hutang tuh bahari malam wayah ini kada kawa kayak ini ada sing bayaran seumur hidup jakarnya sampai hari kiamat kada dibayari jauh baik-baik ini makanya ada debt collector tuh akhirnya apa debt collectoran apa karena barang aja bukan ada turtornya itu karena ngalih ini lagi hendak bahutang ya Allah kayak kucing tangi aku beri maras aku nino tangi bahaya ditagih jadi harimau kalinya usia waya ini pokoknya bilangnya nangka ini niat kada membayari tautang berjumpa Tuhan statusnya jadi maling enak. Nah Pak Ahsin ilaihi ya Ubay summa mada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li hajatihi rupanya ujar Sayyiduna Ubay bin Ka'ab Rasulullah ini ada keperluan Nabi ini ya Allah lapah Rasulullah ini amun kita lihat di sejarah sidin lapah Nabi itu selama 10 tahun itu pada beranai di Madinah Allah karim malam tahajud sidin ya Allah mana perang Nabi siang ini pulang macam-macam kasus sahabat malapahnya tahajud Nabi malam padahal lapah siangnya sudah padahal rumah sidin sempit pulang amun pian hendak melihat rumah Nabi itu nang kayak apa kayak Nabi ke Madinah di mana makamnya Rasulullah di situ pang rumah Nabi. Ayo pian itu gin berbagi lawan Sayyidah Fatimah Zahra anak sidin rumah Sayyidah Aisyah menggoda Rasulullah beraba Sayyidah Aisyah di hadapan Nabi sembahyang tahajud malam tatap Nabi sembahyang langkar benar Sayyidah Aisyah itu
Iya pian. Sampai Sayyidah Aisyah berucap, Rasulullah pian sudah diampuni juga dosa. Ma taqaddam min dzambik wa ma ta'akhir. Apa jawaban Nabi? Afala akunu abdan syakura. Nada kita nih langkar kada bini apa kada ya tuh kada seming tahajud. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Ayo sudah, mudahan salamatan kita beretaan. Mudahan 3 hal tadi nak kita seceril dari sombong, dari khianat, dari hutang. Bila 3 hal ini nak kita seceril, mati kita, status kita seceril dari 3 hal nih. Dakhalal jannah jar Nabi. Kalimatnya dakhala fi'il madi, artinya maknanya pasti. Nah kita terusakan. Tuman sarafa alayya walaysa Rasulullah sallallahu thumma mada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li hajatihi. Tuman sarafa alayya, kemudian Rasulullah bebulik jalan al-haqu pulang jar Sayyidina Ubay bin Ka'ab. Walaysa mayyar rajulu, tetapi lelakian tadi sudah berlalu. Nang tahu tang tadi kada ada lagi lawan aku. Nah pas Nabi ulang manihat aku, tapi lalakian yang berhutang tadi kada ada lagi lawan aku. Faqala ya Ubay, ma fa'ala garimuka wa akhuka. Sayyidina Ubay, apa yang dilakukan oleh orang nang tahu tang lawan ikamu akhuka dan orang nang tukang tagih. Nah rupanya Sayyidina Ubay ini berdua bakawan nang tukang tagih ada. Nang tukang tagih akan ada. Apa nang dibayar jaka bahasa kita dibayarinya ka sudah utangnya tadi. Kayak apa nang tukang tagih ini bagus-bagus saja kalau tadi menagih minta tuh jangan kita bahasa Banjar kultu wa ma asa ayyaf ala ya Rasulullah. Apa yang barangkali dilakukan ya Rasulullah. Nah, jaka bahasa kasar kita wa ma asa ayyaf ala ya Rasulullah. Apa nang pian anjurakan tu ulun gawi Rasulullah. Nah, wa ma asa ayyaf ala ya Rasulullah. Jar pian tadi bagus-bagus menagih. Nah, sesudahlah bagus-bagus menagih, nah ulun bagus-bagus tadi Rasulullah. Kayak apa kebagusan ulun Rasulullah nang menagih ini? Taraktu sulusa mali alaihi lillah, aku bibesakan 1/3 dari hartaku untuknya. Umpama 9 juta 1/3 itu berapa diberiakan Ubay bin Ka'ab ya? 3 juta. Hawa amnya Rasulullah membayar hutangnya 6 juta, ini membayar lagi 3 juta ulun merdekakan. Sahabat Nabi. Nang ini jangan digawi ira nang ini. Habis bedayo nang hutang lah kita. Ini jangan dibariakannya juga aja. Lain bang iraknya kita ini. Lain iraknya. Allah. Ulun bariakan Rasulullah 1/3-nya. Wa taraktu tsani nang 1/3-nya lagi maksudnya anggen pian Rasulullah. Ulun nyatakan. Jadi modelnya anulah bayari nah 1/3 nang 9 juta hutang ikam nih bibasakan ikam. Jadi ikam 6 juta aja lagi. Karena nang 3 jutanya kayaknya hendak kubariakan kalah Nabi. Jadi ku tagih ini. Namun ada di Banjarbaru nang kayak ini amun mati kan dipatak ini. Manusia langka ini. Nah 3 jutanya kan Rasulullah wa taraktul baqiya li musa'adatihi ya ala wahdaniyatihi, dan aku nang sisanya 1/3 lagi nih 3 juta pulang aku tinggalkan nang sisanya untuk menolong kepadaku atas kesendiriannya. Jadi nang menulungi aku tadi menagihkan tadi pulang 3 juta memberi apa? Ubay bin Ka'ab. Allah karim. Sidin bang. Itu bang sudah hidup sendiri. Luar biasa lah sahabat Nabi bahari. Subhanallah. Nabi bang bersabda. Ini catat juga ini nah. Mudahan jadi ilmu manfaat daun kita beretaan.
Ujar Nabi, Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah, hurrima 'alan nar. Nah ini hebat lagi dari nang sabda Nabi tadi, nang bariun min salasin tadi dakhalal jannah. Bila orang ini steril dari 3 hal masuk surga. Itu hebat pada. Tetapi kan masuk surga ini bisa aja ke neraka dulu. Tapi apa? Orang ini kadang mati dalam keadaan kafir. Bisa aja diangkat karena masuk surga. Tetapi kalau ini hurrima 'alan nar, ada hadis Nabi nih, diharamkan dari api neraka. Ini kada disentuh neraka lalu masuk ke dalam surga, artinya langsung. Apa nang hurrima 'alan nar nih? 4 ikung, 4 karakter ini diharamkan Tuhan dari api neraka. Hurrima 'alan nar. 1, kullu hayyinin. Ujar Nabi, setiap orang yang rendah hati. Orang ini kan ada sombong hidupnya, rendah hati aja. Di hadapan orang anum gak ada bapadah aku Tuhan. Selalu rendah hati. Kadada memiliki kesombongan, kadada memiliki keangkuhan. Kullu hayyinin, orang yang memiliki rendah hati dalam hidup ini, orang itu akan Allah haramkan dari api neraka. 1. Nang kedua, layyinin. Apa layyinin ini? Lemah lembut. Lemah lembut orangnya, selalu lemah lembut. Sebagaimana Rasul sallallahu alaihi wasallam dipuji oleh Quran, "Fabima rahmatin minallahi lintalahum." Nabi itu di hadapan orang nang musuh kah, di hadapan kawan, apalagi di hadapan lawan ia juga. Napa Rasulullah lintalahum, selalu lembut. Ini Rasulullah lembut saja. Ujar laki-laki datang Rasulullah, ulun-ulun puasa Rasulullah melanggar hukum. Napa jadi melanggar hukum ikam? Ujar Nabi, ulun berhubungan Rasulullah pas puasa Ramadan lawan bini. Ajar Nabi, ya kah? Han kadada kada berutaknya ikam. Han kadada Nabi, kadada sama sekali. Maka itu jar Nabi, ikam unta ini. Rasulullah jangan unta, Rasulullah jangan unta. Kambing aja kada bisian ulun. Iya tugawian makanya tahu aja makanya mana nih wahan aja juga. Maka itu jar Nabi puasa itu 3 bulan dah hukum ini dah. Nang beturut-turut nih dah. Jenya jangan 3 bulan Rasulullah nang nyata sabulan aja kada sanggup. Maka itu 60 fakir miskin udah. Rasulullah mun 60 fakir miskin di Madinah ini nang paling miskinnya ulun. Ini ganjil juga nenek juga jangan tidak tuh tahu diri ya ini karena kau membayari ini nang kayak apa kah? Nabi tetap lembut. Ujar Nabi ini makan ikam. Makani lawan keluarga ikam itu kiparatnya. Ini kelembutan Rasul sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah Rasulullah. Kadada Rasulullah ini bengis dan kejam. Nabi kita ini lembut lawan cucu, lawan minantu, lawan tetangga, lawan kawan sepergaulan, lawan siapapun lembut. Itu tanda kita orang yang diharamkan Allah dari api neraka. Nang ketiga sahlin, mudah. Selalu memberi kemudahan. Selalu memberi kemudahan. Kada pernah mempersulit orang. Ada ini minta dangani lawan kawan satang harian jauh nang memboi makanan, memboi kawa warung kada. Ini kada mudah dengarannya. Mengalak kawan di pasar mengawani kada ada membawa minum. Bayar dapat barangnya, berterima kasih kada. Ini kada harapan ini. Jadi sahlin ini selalu memberi kemudahan, selalu memberi jalan kemudahan. Hidupnya kada pernah mempersulit dalam kehidupan.
orang itu diharamkan ujar Nabi dari api neraka. Nah, yang keempat adalah qaribin minan nas, orang itu dekat dengan manusia. Manusia ini ketujuh memaraki sidin, apa-apa selalu minta bantu lawan sidin, apa-apa selalu minta solusi lawan sidin, apa-apa selalu mencari hiburan lawan sidin. Qaribin minan nas, kan ada manusia ini nang orang takutan beparak, ada soalnya bilanya memaraki sidin itu cager tajerinting. Ada nang anjar mendengar sidin wahid menggigir sudah. Nah iya biar cager hilang sidin telun kita. Ketakutan orang. Nah kayak apa caranya kita ini nak qaribin minan nas, manusia ini senang dekat dengan kita. Tentu saja kita ini memiliki tiga hal tadi, hayyin, layyin, sahlin. Mudah-mudahan kita dapat rahmatnya Allah. Sinul khasiat rahimakumullah. Kita teruskan lagi nah. Maleh panjang lagi nah. Mana lagi tadi. Nah, lalu faqala, lalu Nabi bersabda, rahimakallahu ya Ubay salasa mirarin bihadza umirna. Ujar sidin, ujar Nabi, semoga Allah merahmati engkau wahai Ubay. 3 kali bulik Nabi menyabdakan ini. Oh, jadi bila kayak ini nah kita kalakuan anu bayari hutangku 1 juta nih nah. Aja ikam nah anu ku bibesakan nah 250.000 misalnya. Jadi ikam sisanya lagi 750 aja lagi bayar. Ini. Nah karena aku sisanya kayaknya anakku anu akan kayaknya ke masjid hanggan kayaknya maampuluki hatib lawan Bilal. Lawan orang yang mendangani akan mencari rumah hikam tuh nah aku bari juga. Hikam dapat juga. Umay ini dapat 2 nabi bila kayak ini. Dapat 2 nabi. Wa bihadza umirna. Kayak ini jar nabi agama ini menyuruh kita. Jadi mudahkan orang lah, mudahkan aja orang. Maka Nabi bersabda, ujar Nabi, apa dalam sabda Nabi ini? Siapa jar Nabi memberi kemudahan? Siapa nang jar Nabi memberi kemudahan, maka man yassara ala muksirin yassarallahu fid dunya wal akhirah, rawahu Muslim. Siapa memberi kemudahan lawan orang yang kesulitan, man yassara ala muksirin, siapa yang memberi kemudahan lawan orang yang kesulitan. Jadi ini hidup di alam dunia ini selalu memberi kemudahan setiap orang yang menemukan kesulitan. Allah akan balas orang itu dapat kemudahan dunia dan akhirat. Lihat aja bila orang tuh ketujuh memberi kemudahan, ketujuh memberi kemudahan, hidupnya tuh selalu dimudahkan oleh Allah. Lihat orang yang mempersulit, hidupnya pun talilit, tapun talit juga. Mudah-mudahan kita nih dapat rahmat Allah Subhanahu wa taala. Lalu ujar Nabi, "Tsumaqal, ya Ubay, innallaha ta'ala ja'ala lil ma'ruf wujuhan min khalqihi. Habbaba ilaihimul ma'ruf wa habbaba ilaihim bi'alah fayassara ala tullabil ma'ruf talabahu ilaihim wa yassara ilaihim i'ta'ah fahuwa kal gais yursiluhu Allahu azza wa jalla ilal ardil jadbah fayuhyiha wa yuhyi biha ahlaha." Ujar Nabi, wahai Ubay, Allah Ta'ala menciptakan bagi kebaikan ini macam-macam jalannya, wujuhan dari makhluknya. Jadi makhluk ini ada diciptakan Tuhan, jalan-jalan dari makhluk ini macam-macam kebaikan. Kita ini di samping istighfar, kita harus mencari perbuatan, nang perbuatan itu menyebabkan kita dapat ampunan Allah. Di samping kita ini beristighfar, kita harus menciptakan perbuatan yang dengan perbuatan itu kita kelak mendapatkan ampunan Allah. Kenapa? Karena Allah berfirman,
Wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha. Allah akan mengampuni nang selain syirik apanya aja dosa liman yasha bagi orang nang Allah kehendaki. Bukan firman Allah liman istaghfara bagi orang nang beristighfar. Liman yasha. Ada kalau kisah bari nang kita pian rancak mendengar orang meminumi anjing nang kehausan padahal gawiannya ini kada baik. Melihat anjing menjilat-jilat pasir karena kehausan, majanya anjing ini haus kayak aku juga, kayak apa siksanya orang haus. Turun ninya, diambilnya banyu sumur, diminuminya anjing. Karena terdengar orang ini beristighfar kepada Allah, padahal kelakuannya buruk, liwat pemberian minum kepada makhluk Allah yang bernama anjing ini. Dia mendapatkan ampunan Allah, surga menjadi miliknya. Ada lagi yang orang membunuh ratusan nikung ahli ibadah, kada ada tadangar beristighfar juinya. Cuma ini keluar dari komunitas orang kada baik menuju komunitas nang baik, belum sampai lagi di tengah jalan ajal menjemputnya, tetapi Allah menempatkan inya dalam ampunan, surga menjadi miliknya. Nah, jadi kita ini jangan malu istighfar. Ada gawian kita, siapa tahu gawian ini menyebabkan kita dapat ampunan Allah, kita berhak mendapat rahmat Allah, kita berhak mendapatkan surganya Allah. Iya, kebaikan-kebaikan seperti ini nah. Malah alang nah dicintakan kepada mereka pulang bi'alahu menggawinya. Kan ada nusiani nang hobinya berbuat baik. Senangnya itu sudah diciptakan Allah, orang itu jadi orang surga. Apa aja kebaikan, jiwanya ini terpanggil untuk melakukan kebaikan. Nah ini Allah mudahkan atas pencari-pencari kebaikan, talabahu ilaihim, dan mencarinya kepada mereka itu makhluk. Ada jadi amunnya hendak dapat kebaikan, datang kalau makhluk itu menemukan kebaikan, menemukan ketenangan, menemukan kelapangan, menemukan kebahagiaan. Ada ini yang Nabi makhluk Allah nah, seperti itu. Wa yassara alaihim i'ta'ah, Allah mudahkan atas mereka untuk i'ta'ah, menyerahkannya kebaikan itu. Pahum kal guys, mereka ini seperti hujan. Allah utus akan hujan tadi ke bumi nang jadbah, nang kering keruntang, payuhiha, maka menjadi hiduplah itu tanah, uyuhyi biha ahlaha, kemudian menumbuhkan tumbuh-tumbuhan, dan hiduplah dengan tanah nang hidup tadi akan penduduk bumi itu. Nah, jadi orang-orang nang ahli ma'ruf, ahli kebaikan ini Nabi umpama akan nang kaya hujan, rami orang bertanaman, rami orang bahuma, rami orang bakabun, ganal-ganal jagung, ganal-ganal bungkah kacang, macam-macam, karena hujan. Mudahan kita seperti ini berataan. Kemudian lagi ujar Nabi, wa inna Allah ja'ala lil ma'rufi a'daan min khalqih, tetapi ada pula Allah menciptakan bagi kebaikan ma'ruf ini musuh dari makhluknya. Ada pula makhluk ini nak ada katuju berbuat baik, sampai bajunya aja gini bertulisan panitia neraka. Waduh kok gampangan pian wani bener menulisi baju panitia neraka. Ya Allah, ya Allah, mudahan salamatan kita beretaan. Panitia neraka jar tulisannya, nyaman kalau di neraka nih tuh. Nah, ada musuhnya setiap kebaikan ini pulang, bagada ilaihimul ma'ruf, bagada itu membenci kepada mereka itu akan kebaikan. Ada kita nina baik, kayak nina ada aja pembencinya tuh. Ada nang maulah kita ini mundur berkebaikan, mundur melakukan kebaikan. Ada wa baghada ilaihim fi alahu, dan membencikan kepada mereka melakukannya. Sudah benci kepada ma'ruf, benci pula menggawi ma'ruf. Subhanallah.
wal iyadu billah. Wa hadara itu napa? Melarang ala tullabil ma'ruf talabahu ilaihim, atas pencari kebaikan nang mencarinya kepada mereka. Ikam jaram hendak minta sumbangan urusan mi'ratan, urusan maulidan, jangan kalah aku. Apa ikam? Model menangati pulang. Hendak minta tolong jar urusan nang anu, jangan kalah aku. Oh, ada manusia nang kayak ini. Jar Nabi wa hadara alaihi ta'ahu iyahum, dan melarang atas mereka untuk memberikan akan ma'ruf tadi, iyahum di sisi mereka. Jadi orang ini tertutup untuk melakukan kebaikan. Ada makhluk Allah seperti itu. Fahum kal gais, mereka ini seperti air hujan, yahbisuhullahu azza wa jalla anil ardil jadbah, nang Allah tahan dari bumi nang kering keruntang. Modelnya kada jadi hujan, awannya kadop aja, artinya mampu aja melakukan kebaikan, tapi benci kepada kebaikan itu, bahkan benci kepada orang yang melakukan kebaikan itu. Ada manusia ini. Mudahan jangan ini kita yang mengkai ini musakat tam kita. Nggak ada katuju lalu kebaikan. Nyaring anu mik bang sarik sudah. Alih ke sini jangan ka corong rumahku neta. Kada sing bunyian pulang sarik pulang. Napa jar masih gitu bantu awe ini. Kada tenang kanaknya. Kada tenang kanaknya. Mudahan kita selamat berataan. Fayahlikullahu azza wa jalla, maka Allah binasakan bihamsil arda wa ahlaha, dengan ditahannya hujan tadi akan bumi dan penduduknya. Jadi tersiksa orang bila ada orang itu. Tersiksa. Masjid bila ada orang maka itu masjid ini tersiksa. Tersiksa. Di kampung bila ada takasak orang nangka ini, kampung itu tersiksa. Di keluarga bila ada nangka ini, keluarga tersiksa. Mudahan kita diharapkan Allah dari api neraka, dengan catatan kita hayyin, rendah hati, layyin, kita lembut, sahlin, kita mudah, karibin minan nas, manusia ini senang dengan keberadaan kita. Jadi bila ada kita himung orang, jadi kita ini napa kekurangan apa keberadaan kita ini dicari bila kadada, bilanya kita ada nang ganjil jadi genap. Nah ini manusia hebat ngarannya. Bila kadada kita dicari, bila kita ada kita akan menggenapkan sesuatu nang ganjil. Klub bila ada kita, pas bila ada kita, jangan sebaliknya bila ada kita jadi ganjil. Nah kita kadada orang kada mencari malah bersyukur. Ini manusia yang ada berkahnya lalu. Mudahan kita selamat berataan, dan mudah-mudahan kita terlepas dari lilitan-lilitan hutang. Namun hendak terlepas dari lilitan hutang, ada Nabi melajari di antara doanya habis asar, jangan ditinggal. Allahumma inni a'udzubika minal hammi wal hazan, wa a'udzubika minal ajzi wal kasal, wa a'udzubika minal jubni wal bukhul, wa a'udzubika min galabatid dain wa qahrir rijal. Doa itu walau hutang jar Nabi sebesar gunung Uhud, Allah akan bayarkan. Kalau dibaca itu setiap habis salat asar, Allah akan bayarkan sebelum dia wafat. Asal niatnya hendak membayar. Kayak apa caranya? Itu Allah yang mengatur. Mudahan selamat dunia akhirat. Kemudian kita insya Allah pada pertemuan yang akan datang membicarakan sa'atu abwabil ma'ruf, betapa luasnya pintu-pintu kebaikan ini. Bagaimana ini? Wa insya Allah akan kita bicarakan pada pertemuan yang akan datang. Wallahu alam bisawab. Faya ayyuhar rajuna minhu syafa'atan, sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi
فيا أيها المشتاقون إلى رؤية جماله صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. Mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.